Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, mshelewa wa nono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanlie heri na baraka, na nvuu na swiha, hasontsi pia, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yadjaanlie haini pvahanu, pvwalo mwana mkomori, yake harumwa protection, na unono na nvuu na swiha, ho handza ha Mnyezi Mungu. Rike wanadamu wahandzana hunu duniani, rike wanadamu wa upvendzana hunu duniani, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema hunu duniani. Haina mdzima harumwasi, ridodjuwa ukaya, on est venu sans savoir, on va partir sans vouloir. Haini mwanadamu mdzima harumwasi, udjo urenga le kalima lilo, halitria ho rohoni, halihantsi, ngudjodjuwa ya ukaya dunia ntsi ndrongo ya hindru, ha ukaya wendji na wendji wakana maana, nao kwawatsi, wendji na wendji wakana nvuu, nao kwawatsi, wendji na wendji wakana mali, wakana maesha, nao kwawatsi. Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka, na unono na swiha, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, ngasina sujet mbili zilo très important, ikao eze sujet izo, pour la première fois, pour la première fois, ngamredjezo tsena, ze sujet mbili nilo nazo, ye sujet ndzima, pour la première fois, nidjoka uheza mndru ya témoigner sujet yahahe. Watukufu, ze sujet rilo nazo, ya mwando, ya wana waili wanaume wazola hunu Farantsa na mwanamshe mdzima, wanipara wadja ruonana, hauwana na mbi ikao mdzadze hao yazifanyao, watso content, watso fier, wanambie eka mdzadze hao kadjaziya izo ikao ndo yarendao. Ye mwana ye mdzima hanonesa, harongowa devant ho wananya ukaya twila mu mi tsiparo fungwa, tsiparo tulwa sheni harumwa mndru, tsiparo fanya maha mine maha mitsanu prison, eka mdzadze hangu kadjaziya izo ikao ndo yafanyao, ngamdjo uwa ye mwanamme usorte ndaye naye. Wanipara nipare mdzadze hao, rihundre solution, ne mdzadze hao yaziye hufanya ndrongo ikao tso ndizo, yaani zina, ndaye na motro shababi ulona dans les 24 ans, na mdzadze hasa waswili dans les 56 ans, wendo, o wana wamba kwatsutsaha ndrongo za halali, wala kwatsutsaha ndrongo za uka mdzadze hao yanshi nde ne bwana uwo, yeka shababi uwo kadjadjiretire ngwadjo umuwa. Ngaridjo hudja harumwa ye sujet. Ye sujet ya pvili, sujet ikao ya mwanamshe wahatru, wanashe, mwanamshe wahatru, ikao mbaba hao harongowa juzi, harumwa ye radio ya RTLC ya DJ Sai, ye mbaba hao haheya yapvo harongowa, harumwa ye RTLC ya DJ Sai, o wana wanu wanipara, hauneleza ukaya mbaba hao hamba ndrabo, hau hamba makalima ikao kwadjadjibiwa nayo, ngwadjodja wapare pvanu, pour la première fois, pour la première fois que j'ai accepté, ngwadjo upara pvanu, warongoze mbaba hao, waonese ikao ndo zadjiri, baanda mbaba hao harongowa harumwa ye radio ya RTLC, hatémoigner ndrongo za ukaza mwanamshe ndrabo, mdzadze ikao ndo walelo, ngwadjo upara pvanu, wadjeleze, yaonese ukaya izo mbaba hahe yahamba, nana makalima ikao mbaba hao yayamba harumwa RTLC, ye mbaba harongowa hula, o wana ngwadjo warongowe pvanu. Watukufu, ngaridjo hudja harumwa ze sujet. Ye sujet ho wanashe wahatru wadjoka hudja warongowe pvanu, haurongoza mbaba hao, Baada mbaba hawo harongowa en public, wandru waishiya ze rayi ne ze version zahahe, wendji ngwarongowa makalima madziro, owana kwadjadjibiwa heze commentaire zambishihao, na nizo mbaba hawo yambao, ngiyo obligé wadjuwa warongowe pvanu, ikao pour la première fois na accepte wadje warongowe wapare wandru waishiye ze rayi zahawo. Watukufu, raha ne djadja harumwa ze sujet. Wa alaykum salam à vous tous. S'il vous plaît, leo usiku wa ula ntibe na maele samedi si wa Marseille. Ngamdjo urisamiha ukaya kana urenga wakati mwindji ukaya ngarandzo ribeze rirongowe, djo uretrape. Ngamdjuwe ma célibataire. Ndzo retrape dale mba ntibe iyo ne mba ntsole iyo. Yapvo kana udja rongowa wakati pia riulatse pvanu. Raha ne djadja harumwa ze sujet zahatru. Ndo umwambiyani uke mwanamshe wahatru yakao yenshi iho blessure, ye mdrume hahe yamtowa hondani, hasibabu yaona conversation ya 2020, na pvo hamlola 2024, iyo conversation itsona suivi, haka ye conversation iyo, iyo rangu wakati mwanamshe wahatru yaka Komori, ikao ye mdrume hahe yamlola juzi harumwa etsumu, hamtowa hondani na grossesse, bahari mwanamshe haono conversation datée. Alhamdulillah, apvasa rizambao, apvasa rizambao, e mwanamshe wahatru hawaswili hunu Marseille djana ye masihu. Yo utso konta harumwa ze live zangu na rohi ba mamdjo bloquer mndru. Nyi mlo TikTok, nyi makababa mwambao djao na mdodjo kama je rigole pas. Ndjafari ya mndru adjiani abonné wala adjiani suivi. Mamdjo bloquer mndru. Walewa, mamdjo bloquer. Moi, je rigole pas. Je peux pas laisser un karboshi de venir là. Tu peux commenter, wambe ze rayi zahaho, sha udjo fanya mafitsa ndjo mbloquer. Kapvatsi unliso, kapvatsi unuso. Merci beaucoup, le lion. Ikao mwanamshe wahatru, mimi Thuram rani djadja harumwa ze sujet, et je répète encore, owanawashe ngwao ma favorable hosoni mwangu. Mi urongoza wanashe wa Komori kawarende nayi. Mi uwarongoza kawarende wandru waume hawo nayi. Sha o ma favorable par rapport ya ho wanaume ukaya, je suis pas un gay. Je suis un homme. Je favorise les femmes plus que les mecs. Parce que wanu ndo warizaya. Owazade wanu ndo warizaya. Wanu ndo wadzadze hatru. Mama Thuram hasubise. Mama Thuram hatabiha waeshe. Mbaba Thuram hamrantsi tsikana 3 ans. Yapvo hobwe matso hangu tsipaka nilole. Ngeni djuwe taabu zihundrao mdrumshe. Tsimpaka nilole, ngeni djuwe taabu zihundrao mdrumshe. Ngamina akili yahangu, ntsi mwatwa mtiti. Hobwe matso hangu tsihundru mama hangu. Na koko hangu, koko hangu ndiye yanilela, baada mama hangu, elle était très jeune. Yapvo ngamdjo taabu zahundra mdrumshe, na taabu zihundrao mdrumshe, c'est pas une question ka Thuram il faut ulole. Nge udjuwe ka mwanamshe woyi harendwa nayi hau harendwa ndro. Pvanu dje nyinyi ya Rabbi. Pvanu dje nyinyi ya Rabbi. Ntsina akili ya udjuwa ukaya hau, ngami amlalo mo ndziyani, ntsulala ho malahoni, nadjuwa ukaya inu couple, we ngu traite mdrumshe wahe nayi, we ngu traite mdrume wahe nayi, je peux pas parler. J'ai ma bouche. Je suis un homme. Je peux parler comme je veux. L'important, c'est avec le respect. Owanawashe ngwao ma favorable hosoni mwangu. Hauka tsizalwa ni mdrumshe hatabiha waeshe Mama Thuram. Djeli ka ngamono wazade wendji ndo wasouffre wo harumwa entsi inu, haulela wana wao she. Djeli ka ngamdjoka wanaume wendji wasouffre wo. Sho wanawashe ndo wasouffre wo par rapport. Yapvo ika leo tsamba ukaya mwanamshe wahatru. Ikao yatolwa ni mdrume wahahe hasibabu conversation datée. Ya rangu 2020, 2020. Uwo tsi ubinadamu, yo tsi haki. Ye mwanamshe wahatru, alhamdulillah, ngarishukuru wanadamu wadiso msaidia hari waswili usiku wa djana. Mwanamshe ikao halolwa pvo mwezi wa tsumu 2024 tsumu ila. Ye mdrume ikao ndo yamlola. Ye mwanamshe nge mziro. Hotimizi ye 3 mois. Ola mdrume harenge telefoni yahe mdrumshe haundua. Haparisa conversation ya 2020. Iyo tsi conversation ya 2021. Iyo tsi conversation ya 2022. Iyo tsi conversation ya 2023. Mais conversation ya 2020, 20, 20. Ya 2020. Ce qui fait mal, ndo ukaya mwanamme hamtowa. Est-ce que wo binadamu bo makaliboshi? Ndje mdo unduwa ze telefoni za wandru washe hanyu. Est-ce que c'est obligé leo na mana ne ex wahangu? Rilo na maha ya uwaza. Nende nazime conversation. Comment je vais faire cette conversation? Est-ce que ngamina besoin natunde le dzina? Ngenzime conversation. Déjà ngiyo daté. Déjà iyo ipviri date. Yapvo nyi wanaume mkwandza mwaundrwa na mletse sina mabawe usafarini. Waundrwa dingoni. Waundrwa dingoni. Ndrongo zapvira hotowa mdrumshe hondani bari huono conversation ya 2020. Ikao rahedja hudjuwa. C'est pas bien. Yapvo nyi wanaume na mrenge mke wanaume. Hauka pvanu ngapvo wanaume princesse, ngapvo wanaume wati mdrume. Mdrume princesse nde mdrume ukontsi yadonduwe passé yahe mdrumshe. Haukaya hudja hulolwa mdrumshe. Huhundru kao we mdrumshe ikao yaenshi. Yapvo c'est pas bien. Ngamrudi tsena nimwambiyeni. Na mletse ze batani zahanyu. J'ai le droit à parler parce que je suis un homme. J'ai le droit à parler parce que je suis pas un caillou. Tsilelwa ni mdzadze ngamdjo ka mdrumshe ndo uko ulela wana. Mdrumshe ndo uko garder wana. Yapvo mdrumshe ngu souffre raha na mdrume. Si je viens là, je parle. C'est pas une question kaya nilole rangu ngeni trouver des mots à dire. Nyinyi kaudu mwalole mndru wandru washe wendji hanyu nyika mndru argument ya ushinda mdji argumenter. Même de complimenter vos femmes. Même de complimenter vos femmes. Vous trouvez même pas des mots à dire. Aho wandru washe hanyu wake ma heureuse. Moi, tu rames que je suis pas encore raha ndjalola. Sha ngam amini ka ma future épouse, elle est contente. Eka ngam mrongozo. Yo uka fier eka ngam rongowo. Ye heli nirongowo pvanu, c'est grande différence. Yeka ngami dami naye ngam mrongozo. Hau yeka ngam mrongozo téléphone. Quand je parle avec au téléphone, yeka ndza ya couper téléphone. Parce que nguishiyo des paroles sucrées. Des paroles sucrées. Nguishiyo des paroles vraiment magnifiques. Wende mdrume. Yapvo le mtsabe tiramu kudjalola. Ndrongo za ndola. Ngamdjo hamba. Yo udjo koza ya koze. Ça va mze. Yo udjo koza ya koze. Yo udjo kusuriha ya kusurihe. Sha ngamdjuo mdrumshe ukozo. Mdrumshe utabishiwa. J'ai le droit à dire. Ya ukaya mdrumshe karendwa nayi. C'est pas bien, mi ndjadjo zifanya. Ndje nilole mwanamshe 2024, nipase conversation ya 2010, ndo hamba ngamdjo nimkazize débat. Ngamdjo mkaziza débat katsono ya des choses à suivre. Eka ngapvo continuité. Mais dès qu'il y a pas de continuité, c'est pas obligé. Nidje pvanu nitowe mdrumshe na bende zahe. Halafu ndrongo za ulamba utsirongoa ngamdjo rongoa. Moi que je suis là que je parle. Je me cache pas. Je suis pas loin. Je suis à Marseille. Qui va arriver de fermer ma bouche ? Personne. Ici, là où il y a du monde, je perds à personne. Hunu wale communauté en 100%. Ngera be misantrini, na mahondze, no kartala, je compte même pas. À cause de mes sœurs. Bonjour, MBT des îles. Je favorise les femmes. Parce que yanizaya we mwanamshe. Yo hamba mama Thuram. Elle a souffert toute seule d'élever un enfant sans son mari qui l'a laissé. Comment je vais avantager les mecs ? Les mecs par rapport aux femmes, c'est impossible. Parce que j'ai une maman qui a souffert. Et je sais qu'il y a beaucoup de femmes qui souffrent. Maintenant, apvasa rizambao. Ziwe bloqué mna daba tse mna cassette tse, je sais pas, yo mwe, Eliazid, va te soigner, bo daba la madzi. Kungu ni Hamada ni anzo de ma punaise comme toi, tu viens venir là de dire n'importe quoi comme ça, c'est toi qui me donnes à manger. Va te soigner, bo djindu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, harimwambe nike mwanamshe hatru, hasa hawaswili, hunu Marseille, longue vie à elle, Mnyezi Mungu udjo mwaswilisha, o uziro yalo nuwo, ngudjo zaya tsi hale, ngardjo ushinda, ye problème de le kariboshi linu, wakati djo utsaha mndru, ya reconnaisse mwana woyi, hasibabu ya Mnyezi Mungu, djeli hundre wanadamu, wa pewu, hau yende maudu yatowe mwanamshe woyi hondani, hauka ngapvo des pervers comme ça, ngapvo wanaume helinu, wa udjo warantsi wandru washe hawo na grossesse, wa watowa mondani, hata wo kwa déclaré wana, e mndru mshe nda djidébrouiller, hahundru mndru wa déclaré mwana, wadjuha bavuni, wandzo wa mettre en galère ye vie yahe mzade, e mwana hangu mwandziana ndo mdjo honesa, ngamdjo enda na ushitaki n'importe quoi, vous êtes vraiment des ratés. Vous êtes vraiment des ratés. Wayi hamtowa ndani, kadja reconnaître mwana, hasibabu conversation datée ya 2020, pvwatso continuité ya mahadisi, hamtowa mwanamshe ho ndani, maudu ngadjo tsaha mndru, yandzihe mwana woyi, e mwanamshe ahundre maesha, ngudjo djuha ya ndiso clairement problème. Nde problème yahatru si wanaume wa Komori ka on est des méchants. Nde problème qu'on est des méchants. On est vraiment méchants. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu adjaanlie rike wanadamu ma sages, rike wanadamu ma reconnaissants. Pvo yaka actuellement woyi hamtowa sha maudu uka ngapvo wanawashe wendji warendwa nayi, watabishiwa no wandru waume wahawo, wawarantsi na grossesse, kwadja déclarer wana, wanashe watru wahandza watsahe solution, wahundre maesha, watsahe wandru, wa déclarer wana, ngwasongo udjuha bavuni, wende tsena ndo waka fitna, ewa wandzihe mwana hangu namba mndru, na pvala webidi umwandzihe, umreconnaisse kamdja wa reconnaisse. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Watukufu, ngarindjiao harumwa ze sujet. Salut Francine, ngamvunguzo mbapvi volume parce que je parle. Tsubalila mbapvi, ngodjo ba mbapvi micro. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu ahifadhwi wanashe wahatru. Mwambieni ya ukaya, je favorise les femmes plus que les mecs parce que je suis pas un gay. Je suis un mec et j'aime les femmes. J'aime les femmes tant que c'est nos mamans. J'aime les femmes tant que c'est nos sœurs. J'aime les femmes parce que odo wadjo rubula Burundi, ridjibiwa. Mais je peux pas aimer des hommes que je peux pas rentrer là où que je peux pas rentrer. Jamais de la vie. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rimwambieni ya ukaya, ngaridjo hamba, hauka bwana woyi rimpara, harambia ya ukaya, witsi par sa conversation, yapvo yeye sûr hakana hawara, n'importe quoi, en 2024, ngodjo djuwa ulole mwanamshe, uke ndawe naye, wende Burundi ndawe naye, hata yake mziro ndo amba ukaya, ndjaka udjuwa ka hakana hawara, yo nde mana wewe wadjuha wamtowa ho ndani, n'importe quoi, on ne peut pas laisser les gens devenir intimider nos sœurs. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Ye sujet ya mwando, s'il vous plaît, tapotez. Namtapote ndo ukana baraka. Ba ngamtsongo fanya ma mtria mafunga, nyina ze ongles de cadavre. Vous êtes là au lieu de tapoter. Mbaki hama, ani hama wanadamu ikao waonao série. Tapotez pour protéger le live. Désolé, le terme que j'ai parlé. Watukufu, ngaridjo harumwa ye sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando rali ngaridjo kauheza wanashe wahatru pvanu warongowe. Hasibabu mbaba hawo, yarongowa harumwa ye live ya DJ Sai, yakahamba makalima wana hahe waishiya. Nana ye mtwalaka hahe yalolo wana. Ngwadjo upara pvanu pour la première fois. Ni rali mbaba hawo hamba makalima kwadjaka content. Kwatsi d'accord na bishiya ngwadjo dja waeleze version yahawo. Ndjatsaha ye version ya mbaba, wakati kawo mbaba kadjatsaha ye version yaho wana. Hende hahe harumwa ye radio ya RTLC, hahambe makalima yakahandza, o wana ngwadjo udja pvanu mais l'importance warongowe par respect. Yeka wana ngwarongowao ngedjoka obligé, nyi mlo TikTok, si vous êtes intéressé, ngamdjo dja msuive Facebook, parce que ngamdjo couper téléphone iyo, ili nirenge ze appel, yiho, wandru waishiye hunu. Sha ngarindjiao harumwa ye sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando, ngarandzo rongoze mdzadze hatru tsoyi ya waswili dans les 56 ans à 57 ans. Ikawe mdzadze hatru woyi, ngede na motro wa 24 ans, 25 ans. Ngu sortir ndaye naye. Na mdzadze ye mwana hahe ye mhuu ngena dans les 38 ans. Ye mwana hahe ye mhuu ngena dans les 38 ans. Ye mwana hahe, mwanamme wasaya ye mtiti wanaume, ye mwanamme ngena dans les 32 ans. Ye mwanamshe ngena 29 ans. Ye mdzadze woyi ngena wana wararu, 38 ans, 32 ans, 29 ans. Ikao ezadjiri hawi haupeu, désolé ze salamu tsidjibu, ndo ukaya o wana wanu ngwatabihao, ngwaonao haya, ngaziwa dérangeo, wakati kao mdzadze hao hakautsaha mdrumme, kadjatsaha mdrumme banihe mbaba ho wana, wala yeye kadjatsaha halal, sha harenge motro wa 24 ans, ngulalo ndaye naye udahoni. O wana waka yapvo waroha ye mdzima, haka hafungwa hafanya 4 ans prison, hafanya 4 ans prison à 5 ans, haukaya il était voyou. Hanonesa ze ndrongoo zontsi pia pvwadzima haukaya wadungana wararu wadja. Habale mwanamshe wahahe ne mwanamshe wahe wandjiliya. Wamba Thuram, karidja hambia urongoze mama hatru en public. Para mdzadze hatru mwambe ya ukaya izo yafanyao karitsi konta yaziye. Wala hata karitsutsaha yalolwa ne shababi wo ya uka we mwanashe watru hule. Na djidébarrasser naye. Kadjamlola, ye motro ngulalo yuho, wakati katsulala, baanda tsende tsimwambiya mdzadze ukaya yeka wo ngudjo yuho, ye motro wo ngudjo dahoni ho, mimi ngamdjo muwa, à partir yapvo ye motro hazi ya katsudjo dja udahoni yolala. Tsidja tsiparola mdzadze, rihundre namna ya makalima, nimweleze ya ukaya, pvanu ubaike wana haho kwatsutsaha utre halal, sha tsofanya utowe zina. C'est pas question wana haho watowe ordre nge ulolwa. Sha tsohenda watowe zina. Umbiziwa ne shababi wo ibada ngo mwandzo. Hamba bwe twira rantso wana hangu ba ngamdjo gérer. Ngamdjo gérer. Yo nde liya hawo wao ngwa kwatsuhandza wanone nike contente au nike heureuse. Wakati ka mbaba hawo haka pvanu handra nayi. Na pvo bo mdzadze wende watowe mdrumme wa mpvuwa enda zahe. Ba nge mdru mdru hazi. Finalement, eza djiri Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, ika obligé, ika obligé, bo watukufu, ola mdzadze baada yanambia Thuram ngamdjo gérer, woyi ngamwandzo yanilole, sha huduwaza uka ngawe na 56 à 57 ans, ngodjo urenge motro wa 24 à 25 ans. C'est vrai, amour n'a pas d'âge. Mahaba kadjaheya na limite ya âge. Ngodjo djuwa ukane 24 ans, ulole mdru ikao ulona 60 ans. Ngodjo djuwa ukane 30 ans, ulole mwanamshe ulona 72 ans. C'est ce qu'on appelle amour s'il y a pas de profit. Sha owana kwatsi yapvo. Haukaya ngoyeshi daho ne shababi woyi ngasina mezi, mwaha na mezi, au lieu ya udjiretirer, hau ya upvunguza sha ngo topvwapvwa, ngwatabihao ba ngo kaliwa ho mdjini, owana haho ngwavumbuluwao nayi. Baanda tsihupara tsihwambia, hunambia ngodjo gérer. Owana haho wanipara kadwa mwana babo twira ngodjo ka responsable. Ruhambia urongoze mdzadze hatru tsamba mdzadze hanyu hanambia ukaya ngudjo gérer. Ngudjo gérer hindri na sisi karina uparo djo mwelewa, même hololwa ne motro karina mbule ya mlole, kana uka mdrumme hahe. Jamais. Yeka Thuram kutsufanya message. Hau wapvo wafanya tout pour tata mdzadze hatru yazia. Mimi, nakana fungwa, nafanye 4 ans prison, ngamdjo we shababi wo yafe niredjei prison. Je suis un enfant, mi tsizalwa hunu, tsiyeshi magobani, tsitulwa bracelet wo mdru, pendant mwaha wa kamili, tsika uzungula niyo Marseille, mama hangu ngwandzo yaripvule mwaha, na mama hangu ngudjuo de quoi je suis capable. Tsipara ula shababi rane djadja pvanu. Tsimwambia ukaya ye situation ngiyo kayitsi sous contrôle. Essaye udjitsahe be wana hahe, rangu wadja wanipara, onawe déjà hudjua ukaya wamba ngwadjo huwa, djirilie Mnyezi Mungu, hu éviter utawe ajali, ba e motro we ngudjo huwa. Hanilavia hamba ngudjo hufuma, fanya utawe. Ye shababi hamba ukaya bo twira mi shababi. Mwelewa, ngamdjo sihana nao. Tswambia ukaya, oui, ngodjo sihana nao. Sha hudja nyumeni kutsina kartasi mbili. Eza pvili woyi mwana yazalwa pvanu. Ndraru ngwao ma déterminé. O wakati wandjiliya mimi, tsinamba uka ngwao ma déterminé. O wakati wanipara, baanda tsirongoza mdzadze, waelewa uka ngami ma déterminé. Ngiyo obligé ndje pvanu nirongoe à haute voix. Ya uka bo shababi eka hudja hulwawa hudjitsaishiya. Haukaya we nge déterminé. Ye conseil ndjo hunika tant que frère. S'il vous plaît. Kutsulola mdzadze. Kamtsutra halali. No wana kwatsutsaha mtre halali. Kurantsi ye mdzadze woyi. Wadjitapiliya be mwana hahe. Ngodjo kaya hakavayo. Ngodjo kaya haparo fungwa. Ngudjo huwa. Haukaya hanilapvi hamba bo twira eka hurongowa kadjaziya. Ngamdjo muwa. Ngamdjo muwa. Mdzadze wewe, na mkera dhibu wadzadze hatru, na mtombe ma amoureuse ça va. Na mfe hasi, na mrandze, mtsiwone mtsiishiye. Sha hewe, kamdo djinika mbanu kwambwa sitara. Kamdo djinika mbanu kwambwa respect. Ba ngamono ya ukaya pvanu wana hohenda hata wawaswili à ce point. Ndapvo ikao mdzadze hawo, katsu, ani katsu hésiter. Yidja, ye mwana hahe ye mhuu ulo na ye 38 ans. Il est déterminé ya ushinde ya éliminer shababi woyi. Ani, djifikiri maesha haho, bo shababi. Utsirenge Burundi, haurenge mdzadze uhangaliyo, humrenge umwatsi ukaya nge aula. Ye mdzadze woyi katsina kana uparo djo isha wakati ka nge amoureuse. Ne mwana hahe mwanamme, Ye mwana hahe mwanamme, uwo nge déterminé. Ye mwanamshe nge déterminé. O wakati ye mwanamme yamba ukaya ngudjo huwa, o wananya wawo kwadja contrarier. Wamwambia, ou tu rames, on va le faire. On va le faire. Yapvo ngamhambiyo bo shababi. Ikao ngauna 24 ans. La dame, elle a 56 ans à 57 ans. Pvo utso utre halali. Kawa ani udjilili, ufikiri wa hupveha manga. Ufikiri wa hupveha manga. Utsudo hamba uka ngawe shababi ngodjo kingia. Ngodjo kingia wanadamu ikao walo prêt, we mdru ikao ya paro fungwa. Ha paro fungwa 4 ans. Habaki, halawa hatulwa bracelet pendant 1 an, hakazungula niyo. Hanambia ngami prêt nimuwe, ngamdjo mfuma. Ngamdjo mfuma. En public. Ze commentaire zihonkweze. Ze commentaire, ani, zihuréveiller. Wanadamu wadjo uka pvanu, wahuréveiller. Utlawe ajali ba ngo ma déterminé. Ngamrudi tsena nuhambe ngodjo ke mwana he mdzadze woyi. Woyi yamba ngudjo hufuma. Woyi haka pvayu. Ze prison za manga zintsi prison za mdru regretter ka mdru hende. Iho mdru hula, mdru hunwa, hata télé wa uyangalia, wa uka tranquille. Hewe. Kana wona ndziro horedjei iho. Ani, djihufiye, baada kadjadja ya hutsaha ya huwa. Fikiri ye vie yahaho, fikiri ye maesha yahaho, djifikiriye. Ba ridja hunu dje ritsahe. Ridja hunu dje ritsahe. Karidjadja hunu dje rilatse. Ngamhambiyo bo shababi. Riya Mnyezi Mungu, riya Mnyezi Mungu, tlawa ajali, ye mdzadze ngudjo kuwa nahe kwana umuwa. Ye mdzadze ngudjo kuwa nahe kwana umreda tamba habari. Ye mdzadze ngudjo kuwa nahe kwana pvatsi hata mdzima, kapvatsi mwana mdzima djo mbousculer. Sho wana ngwadjo huwa wewe, djo la hasara ndawe. Ngamrudi tsena nuhambiye. Tlawa ajali djihufiriye. Djihufiye. Djitsahe. Ba mdzadze pvo namwambiya, ani ngono hama c'est des bêtises. Ngamrudi tsena nuhambiye. Riya Mnyezi Mungu. Fikiri famille yaho wapvia hunu manga. Fikiri wandru zaho wapvia hunu manga. Ngapvo wanawashe wendji hunu manga tsi djeri djizingamanya. On peut ouvrir nos bouches pour draguer les enfants qui sont nés ici. On peut ouvrir nos bouches pour draguer les femmes qui sont célibataires. Mais au lieu ya hudja dja udji, clairement ajali, udjitimizi, ikao pvo na hupara, waisha kamide mwananyaho, nuhambiye ukaya o wana hahe ngwao ma déterminé, o wararu ngwao prêt mwananyaho yadje yahuwe. Halafu mdzadze haho ngwambo ukaya nge ngudjo gérer wana. No wana watsu wana walo ma mineurs wadjo ka ugérer. Ce sont des enfants qui sont tellement adultes. 38 ans, 32 ans et 29 ans. Ye mwanamshe ngena 29 ans, ye mwanamme ya mdunga ngena 32 ans, ye mhuu ngena 38 ans. Yapvo rangu wenda hata wadja wanipara ndapvo déjà sa walembeliya ze roho. Ngwao prêt wadja hukaze pvahanu. Na mkera dhibu wadzadze ndo ukana baraka. Mdo djuwe fasiri ya sitara ba ngampvao mwaha. Mdo djuwe ukaya pvanu, pendzo lo upatsa mdru aibu. Pendzo lo upatsa mdru aibu. Ngedjamba mdru kadju tomber amoureux. Mahaba kadja heya na âge. Sha pvo hamba nukwamba respect. Pvo hamba nukuhamba sitara. Ngamweshelao yo na paro fanya yahe mdzadze wahe iPhone. Yapvo wana hahe wende wauwe hawara. Na pvala kadjamba wana hahe kaula hawara hangu. Hawambia kaula ntso za adabu. O wana hahe wakandzo ndo wauwe shababi woyi. Ba nde shababi hatlawa. Hahundru sho wakandza hatlawa. Subhanallah. Narudo fikiri ukaya ridja manga ze famille ngwarilindao. Ridja manga ze famille ngwarilindao. Narenge ze précaution bo mazababi. Mdru natsedi harenge mdzadze na pvo kuna ka mdru lesha ngamwandzo mdru renga morema basi. Ngamwandzo morenga motambwariya. Hewe. Namfikiri ze roho zahanyu. O wana vraiment pvanu, ngapvo wana ikao waudjuwa ulese. Ngapvo wana ikao waona ukaya non, c'est moche, c'est pas bien. Haukaya déjà ngasina mwaha na mezi, kadjalola mdzadze haho. Na pvo wamba ukaya karitsina besoin ulole mdzadze haho. Wala kaya yatsimlole bo tulamu, mimi ngamdjo muwa, ngamdjo mwéliminer. Ana ba Thuram, il y a ma sœur là, il y a mon petit frère. J'ai fait une prison de 4 à 5 ans à l'évêché. Je sais pas l'évêché ou je sais pas où. Hafanya 5 ans. Je suis sorti en prison, tsilawa na bracelet wa mdru. La matna, yani, tsitsaha ndzia na ndzia mwelewano. Weye katsukili ya elewa. Ngudjo elewa sha ngudjo elewa kaburini. Parce que ngamdjo mtimizi. Ngamdjo muwa. Yapvo wendji ngwadjo amba ukaya mdzadze yo choix yahahe. Pvanu ngapvo mbanu kwambwa choix fantôme. Ngapvo choix de réaliste. Ngapvo choix ikao ngodjo ifanya na damu wa hulani. Nda yinu. Ndo ukaya ngofanyo zina. Kudja mrenga ya hulola. Owana wa dépenser ha. Owana ngo harumwa problème. Wana wala harumwa duhazi, baada huwaswili dans de 56 à 57 ans bo mdzadze. Ye mwana haho ye mhunge na 38 ans, il a honte comment le village parle. À chaque fois ngwa huvumbuwao. Halafu ngamhambe bo shababi wewe. Ngamhuniko conseil tant que frère. Ria Mnyezi Mungu tlawa ajali. Utsirenge faida nafsi yaho uka isho wadunga faida. Djifikiriye omwiso wahaho. Djifikiriye emaesha yahaho. Owana wanu ngwao ma déterminés. Halafu bo mdzadze odo djuwa ukaya ngodjo ka ajali wahe shababi weyi. Sha ngamrontsi ezahe mdzadze. Hauka déjà shababi nge au courant ne djo ka umhundra. Nge au courant ne djo ka umhundra. Ye mwana hahe ye mhunge na 38 ans, sha ngena esprit vraiment fantôme. Haukaya il rigole pas. O wakati yaka unambe mahadisi, haka hama pvala mimi nde mndru narenga mdzadze. Haukaya haka udo ni djinerve comme ça. Haka udo heza ledji comme ça. Comme si il veut me faire peur. Ngerambe wewe yandza ya ubahatishe. Karadhi mda hukana baraka. Mdzadze, eza mdzadze ngamrontsi bavuni. Sha ngamhufikiriyo wewe. Pense de ta vie. Pense de ta vie. S'il vous plaît. Fikiri maesha yaho, bo shababi. Fikiri ye vie yaho, bo shababi. Tlawe beza mdzadze zo zisazihisa. Uhasa ngeno wana hahe hunu duniani. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Ngamhusupplier tant que frère, avant qu'il soit trop tard. Les enfants d'ici, ils rigolent pas. Owana wazalwa pvanu kwado rigoler. Owana wazalwa pvanu kwado hamba tahale. Himida Mnyezi Mungu baada kadja walala yadje yahukaza pvahanu. Naye haunu kangu dju yanambiye nihundre solution. Tsuhurongoza en privé, t'as trouvé hamba uka we mwanamme. Ngwaswime. Dje uregrette maudu. Mdzadze hamba ngwaswime. Ngudjo gérer wana. No wana hahe kwatsu wa ugérer hauka wa wana walona 38 ans na 32 ans na 29 ans. Ngamhambo bo shababi. Protégez ta peau. Pensez de ta peau. Djifikiri maesha yaho. S'il vous plaît. Ntsuhandza ndredje harumwa sujet pvanu tsena. Haukaya wanambiye kahusa hurongowa bo Twiramu. Kadja changer. Ngodjo ambilwe hadisi kamotro kadha haulwawa. Twiramu, ngami prene de pirizo. Nafanye baike 20 ans. Nafanye baike 40 ans. Sha mdzadze hangu ngudjo ka ajali shababi wo ni muwe yafe. Ntsina hwenda na mtsaha ndo mweleza. Ye maelezo hupara humweleza kadjaelewa. Hupara hueleza mama kadjaelewa. Hunipara mimi. Tsihupara wewe bo Twiramu, tsihweleza. Ntsina hudja pvanu tsena eka hufanye video. Eka hufanye video, tsifanya une semaine, kadjaelewa. Ngamdjo pveha le kiesi Komori. Ngamrudi tsena nuhambiye. Le kiesi ngaridjo henda Komori ye deli ya hamba. Djifikiriye maesha yaho. Djifikiriye maesha yaho. Na nanyi bo wadzadze hatru namdjirespecte ndo hukana baraka. Mwone zirisawo, mdjuwe zirisawo, ngamrandzao na mtre halali. Na mrirenge rimloleni, sha mtsende à ce point, ya hwenda mdotria bras dessus, na ufanya mafitsi, na zina, na pvalanganya na wana wa maduhazi. Na mkera dhondo hukana baraka. S'il vous plaît. Na mkera dhondo hukana baraka. Huli mendji, husterehi, trawa panda nana mezi. Dji reculer. Tsaha ndzendwa djina, hauka baike hamba humlola, mtra halali, ngudjo huwa. Watukufu, ngamombo Mnyezi Mungu ya ukaya, e mwana mawe ngudjo ishiya, ngudjo elewa, yatsi jouer avec les enfants d'ici. Parce que wao kwado rigoler, ngerambe question ya mdzadze. Watsi jouer avec les enfants qui sont nés ici. Wao wo wanize parodi zahao. Okwado nyanyaraka wamba ngwadjo ufanya. Ngerambe mdru ikao ya nshi pirizo, yaona tambu za pirizo. Yaka ho pvondze, yakana bracelet humduni. Yaona ya ukaya, Maman Zia, Zia, tu nous fais honte, arrête. Maman, je suis ton fils, j'ai 38 ans, j'ai mal, j'ai honte. Ce que le village parle, arrête maman, c'est un enfant qui est né ici, il a 38 ans, ye mtiti ngena 32 ans, ye mwanamshe ngena 29 ans, wanirumu ili ndje nuhambe bo mdzadze, tsuhambia en privé, kutsukiri waelewa, tsidja pvanu nuhurongoze video ini shinde ihutriye hamu na huzuni, hata welewe ya ukaya ngomete shababi. Nana bo shababi udjoka ngodjimete en danger, hauka udu wakaubidi utrawe, ufikiri roho yahaho, ne maesha yahaho, na uhamba ukaya we mdrume ngwa assume, kutsu assume raha nu wandru walo ne makartasi ya Shifarantsa, we mwana Mfarantsa hazalwa pvanu, s'il vous plaît, pensez de ta vie. Watukufu nyi mlo TikTok, mwaswili dans le 200 quelques. Je suis tellement désolé parce que téléphone yo ngamkupe. Yapvo udjo kandza yadunge sujet ya pvili, ngudjo hudja ya suivre Facebook, ndje Facebook, ye adresse ndiyo uyo Turamlili ya Komoko, haukaya ngamwandzo nirenge appel pour la première fois, nirengao mwanamshe, mdru yadje ya témoigner ye sujet yahahe de sa propre bouche, baanda mbaba hahe harongowa harumwa live ya DJ Sai, ngwatsina rayi na consultation ye deuxième, ye wana hahe, o wana ngwadjao pvanu wa témoigner waonese, hama makalima mbaba hawo yayamba harumwa live ya DJ Sai, ikao ngamdjorenga mwana yazalwa manga, udjo yarongowe pvanu, e deuxième sujet, yaonese ze rayi zahahe, ne ze taabu ne makalima mbaba hahe yayamba, tsiono ya ukaya raili ye version ya mbaba, tsiishiya harumwa réseau, je peux pas parler trop, c'est la fille qui va venir parler, ngamdjo couper TikTok. Désolé nyi mlo TikTok, nyi unidunga wendji, nyi unisuivre, sha hunu nde hulo très important usoni mwangu. C'est mon live. Facebook, TikTok inu ya nyumeni, Facebook inu ya hale. E mafano wendji ngwao Facebook. E mafano wendji, wadzadze wangu wendji wodunga YouTube, wodunga zangu zontsi pia. Ngamdjo nswamihi, nganyi wendji, mais heni wandzo yaishiye ye version yadunge, s'il vous plaît, ngudjo lawa iho, yadje yadunge Facebook, ngamkupe iho nganyi harumwa 200 quelques, namkupe iho mdje mdunge hunu, mwishiye ze rayi, haukaya harumwa e makalima yambishiha, o wana wanu watabiha, nde makalima ikao ye mdzadze, ye mbaba hawo yakaurongowa harumwa e page ya RTLC 9, ya DJ Sai, ola mbaba haonesa ya ukaya, ye mdrumshe hahe, mtwalaka hahe, ulolo wana, hamanipule wana ne mwana ye mhuu ngena 22 ans, nana ye mtiti ngena 19 ans, hawa manipule ili watsike ndo mbaba hawo. Hahadisi ka wana ngwadjo hudja wababuhe warongowe, wakati kao ye mdzadze woyi, hadjuwa ye mbaba hahe mtwalaka, ikao yo ulo nde no wana wanu, woyi tsi mdzadze hawo mwenyi humzaya, mdzadze hawo mwenyi humzaya nge Mayotte, sha nge d'accord ne mdzadze yalelo wana yake nde no wana. Ikao hadjuwa ye mbaba woyi, ye mdzadze woyi harenge mwana woyi haka nde naye rangu 2017, raha mbaba hahe mwana yedja mlola. Hadja hamlola 2018, j'ai le cœur à Baguera, bouger. Holewa, zindji na zindji, ikao ye mdzadze, promesse, woyi mdzadze ulolo wana. Ikao wana wanu, ngwa wanipara, hahudja watémoigner waonese ukaya, ye mdzadze wa lelo kadja wa manipule, ye mdzadze wa lelo hawaonesa mahaba depuis à l'époque. Rangu 2017, ye mdzadze yalo nde ne mwana woyi. Ye mwana haparisa mba inu kwamba amour. Hahundru mahaba, nyandzo, hosoni mwa woyi mdzadze ikao ulo nde nawo yawa adopte. Ikao ye mbaba ho wana wanu haka hawalola, raha edja kaya kaya mlola, sha harenge mwana woyi rangu 2017, haka nde ne mwana woyi, hata mbaba hahe mwana yadje yamlole, o wana wabaki ndawe na woyi mdzadze ikao nde yawalela, jusqu'à maintenant ngwao pvwadzima, nana mdzadze hawo wazaya nge Mayotte, nge d'accord ye mdzadze woyi wa lelo yabaki nde no wana, wao wana déjà walo ma adultes, riamini ukaya waka ma mineurs, rangu ye mdzadze woyi yawarenga wa lelo. Haizo mbaba yahamba, comme quoi hamanipule wana, O wana kwadja manipulewa, wamba Thuram Komar amanipulewa, wakati kao riparisa mahaba ni mdzadze woyi. Ye mdzadze woyi harandza, harandziza, haritukuza. Katsina yatsufanya envers nous. Jusqu'à maintenant, on est avec la dame. Ngarimwandzao, yo urandza, yo urandziza. Halafu, ho huka hawa manipulé. Ziya izo, pvapvo hamba nukwambwa mahaba. Ya mdzadze ya adopté mwana, ya mdzadze ya kwandza mwana, hauka wana wazalwa manga, c'est rare wako respecté ye ma belle-mère hau ma belle-mère hau ma beau-père. C'est rare. Sha eka wanu wabaki, ndapvo waparisa mahaba na nyandzo. Ngarikupe live ya TikTok, ridje hunu, hauka ye mbaba hatru woyi, harongoa harumwa e radio ya DJ Sai, wisa beg, ani namtapote. Ba ngamwishoka ya Sabeg, Sabeg. Ye Facebook, ndele dzina lwa bo Thuram lili ya Komokoni mlo TikTok. Ngamkupia pvasa, ikao, eza tabisho wana, hata wanipara, ikao wanipara ngwao pvwadzima ne mdzadze hawo, ya warenga rangu 2017, yalo pvwadzima nde naye, wanipara, wamba Thuram, on a eu mal, parce que mbaba hatru, woyi ye karandza, ye karandziza, ye mbaba hatru woyi, ye kadwa fili hanasi, yo uri négligé, tsoyi apvasa ngwandzo ya kentsi, ya pvesheo ye mdzadze kao ya adopté, ya randza, ya randziza, depuis à l'époque jusqu'à maintenant, on ne peut pas laisser ça. On ne peut pas laisser ça. Ngi obligé wana wadje pvanu, warongoe ni heze hanywa zahao, pour la première fois, wadje warongoe waonese ukaya izo mbaba hao yahamba. Ya pvanu, ngamwandzo mrespecté mwe signalo haku. Na mtreze cœur mretize batani zanyu, batange signalo haku. Mais le cœur nyi mlo Facebook. Hey, na mpartage parce que signalo haku. Nge signalo haku, haku, haku. Je vois des signaux. À chaque fois ça affiche une page, il y a des signaux. Ndugu lontsi TikTok ya djauna nyinga nyabu ganyama marobo. N'importe quoi. Hey. Namtapote, namtapote, namtapote. Nampa ani, nampartage, mettez un cœur. Parce que signalé wao. Watukufu, ngariparo mwanamshe hatru yadje pvanu yadjeleze, yaonese hema ezera ayi mbaba hahe yarongoa, ne makalima yarongoa harumwa ye radio ya RTLC, ya DJ Sai, ikao vraiment kwatsi content, hauka wotsi wandru wamanipulewa, wotsi wandru wahadala sha waoneswa mahaba na nyandzo, hosoni mwa ye mbaba woyi. En tout cas, c'est à vous de voir, namtapote kanga mwisha normal. Ngamkupe hunu, mwende hula mwadunge. Mwende hula mwadunge. Hauka ngamkupe TikTok, c'est désolé TikTok. Hauka Facebook, inde le daho lahangu depuis longtemps. Je peux pas quitter le daho lahangu la mwando, na be ngamdjo nibaki TikTok, ye udjoka intéressé, désolé, nadje hunu. Nadje hunu yadje yadunge, mwishe zera aya ukaze téléphone ngamdungo pva. Boum, ye numéro ndiyo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu aridjaanlie heri na baraka. Rike wanadamu wa usitiriana, rike wanadamu wa handzana, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema, rike wanadamu wa urendana nayi. Ohandza hi Rabbal Alamin, ngamparo ye mwanamshe hatru ikao ngena 22 ans, ye mwanamshe wahe ngena 19 ans, ili yaonese zera ayi mbaba hawo yakaurongoa, ikao mbaba hawo hamba makalima ikao kwatsi content, comme quoi mdzadze yawa adopté uwo hawa manipulé o wana ngwamba ono harandza, harandziza, kadja paro manipulé uka kartsi watu twatiti, mais depuis longtemps uronesa mahaba, na mdzadze hatru kadwa fili hanasi. Ngariparao ye mwanamshe hatru, ili yaonese zera ayi zahe. Pour la première fois. Salam alaikum. Alaikum salam. Salam alaikum. Alaikum salam. Ça va ? Oui, alhamdoulilah. Tu vas bien ? Oui, alhamdoulilah. Ah, quand tu parles, tu vas monter un peu ta voix, mais ça sera mieux si tu parles en comorien, en shimaoré. Hein ? Tu parles en shimaoré au lieu de parler en français parce que on n'a pas besoin que toutes les communautés sachent ce qu'on est en train de dire. Eka ngamdungao iho nambunguze parce que ngamwishore tuli yahangu, namziye live iho, msise volume, s'il vous plaît. Msise volume iho, mdunge pvanu. Bon, là, quand tu... Allô ? Ewa. Quand tu parles, essayez de parler même shimaoré. Ne parlez pas en comorien, parce qu'on n'a pas besoin que les autres communautés connaissent, on sache ou connaissent notre problème. Merci beaucoup. Vas-y. Ewa. Ewa, nisimira bwizi mayangu arongowe. Oh, vas-y, vas-y, vas-y. Ewa. Vas-y. Watukufu. Nguparo mama hahe. Eka ngamwishiyao na mettez cœur, mdo na mnambie eka ngamwishiyao, s'il vous plaît. Eka ngamwishiyao na mettez cœur. Imlo yapvo eka ngamwishiyao na mettez cœur, ba ngamdjoka nga signal wao haku. Allô. Salam alaikum. Alaikum salam. Engo djundro rangu dahu, we mdzadze ho wana wanu wawazaya wewe urongoa wapvasa. Ewa, mi mdzadze wa ho wana wanu. Ngawe ndahu, ngawe Mayotte yau? Ok, owana haho wanipara, wanambia mahadisi ya mbaba haho yayamba, harumwa ye radio ya RTLC ya DJ Sai, ikao wanipara haulaani comme quoi mbaba haho hamba ndrabo zindji, rikandza riconfirme parce que wana ngwa prêt warongoe, rikandza riconfirme, haukaya hamba zindji ukaya ye mdzadze iwalelo yaka mdrumshe hahe, uwo hamanipule wana, owana watsimwandze, ngaruhishiliyao. Swamahani, redjeza mbapvi, redjeza, redjeza, ba karidjaishiya, redjeza. Andisa. Ye mwana uwo, yende yambali yaenda naye. Yanike mdzadze uwo. Yamwambe amlele mwana hahe. Leo hakaumana naye, basi ngutiye mwana ndrongo za mdrume na mdrumshe, wo wana nguwatiyo, sona meyo problème. Wo, e mwana wo haka Paris. Yapvo ngweshiyo? Ngarishiyao, endelea. Aha. Sha, salamu alaikum, nyara salamu, apvo na mniswami. E mwana waka Paris, ye mnyahe hapashiya hadja iho, hadja mwengariya waka harumwa nyumba moja. Swamahani, swamahani, swamahani. Ye pvanu, yeye hadjuwa hamnike mdzadze uwo mwaha hindri, rangu mwaha hindri. Ene sandro ze habari. 2017, amuhumbiso. 2017, endelea. Endelea, endelea. Endelea, vas-y. Zaya akana maha 15 ho pasha hadja iho. Hadja iho hadja fanya mwaha hapviri ye mhauli yadje ze mbuzi hata hende alole mwanamshe wa mbaliya hambeshi yaye. Asi. Yapvo. Yo tsi problème ya hangwe ka mrantsi. Mwana waka Paris, waka uyeshi hauna i Paris, kwadjakana mbaba, kwadjakana mdzadze, mana kadjaka watunda. Yapvo mimi nde napara na Sabia. Mana sihu hadisi rangu hale. Mi nde napara na Sabia namwambiyo kaya rengo wana wadje watsilembeleye Paris waotshe, hondani wao waili, na tsumu. Mnyezi Mungu nambariki ba hale hanishiliya hapara wala wana wende iho. Na mbaba nge hapashiya hadja Maore. Ndjamwona he matso, wala ye kadjaniona. Sha ye mwana haka likoli ye ulo hunu. Hendo likoli hadja nambiyo ka mama, papa hadja, monela hali anamboka hadja likoli. Waisalimu salamu. Harongowa ndrabo zindji yapvo mana harongowa ka hawazaya, hawalele, ye mdzima hamrantso mbani, hapashiya, hadja iho, hadja mundru, haka iho hata hazalwa, izo kweli. La 2002, ye mwana wo tsikana yo mbani, tsikana mwezi, o mbani. Hapashiya hadja Farantsa, hata ye mwana tsimzaya, hata ya mwaha nge haka kudja. Sha holiho, tsirenge sibiri, tsitriya, tsili, tsisubiriya. Hata Mnyezi Mungu anipva wao, wasa wabakisha wao. Harudi hadja pashiya, ho pashiya harantsi mwana wa maha 8, harantsi mwana wa maha 6, harantsi mwana wa maha 3. Handja usoni hadja zahe. Pvanu ntsina ngamina ndzaya lazimu nere mapesa. Pvanu tsende préfecture tsirejetewa ngamtsaho ndrenge avocat. Nipveleheza avocat. Pvanu ntsaha nihanisi na mi no wana hangu wadjo nike makartasi. Nipvelehe ila. Pvanu djau, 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 djau. Sisi hwanu wade tsipvahiziwa hwenda tsilenge lapitali kamili ya Maore. Omwiso tsipvahiziwa hwenda Ndzuwani. Ye séjour yaka hirenga ya handani. Ngami Ndzuwani, tsihati nikamhantsiza mndru le duka yalo huza. Hampara mwambiyo kamutsaha mapesa ba haparwa préfecture nde yarenge séjour. Ola towe, ola hanipara haparwa wandru waka apvo. Mana korongowa ndja korongowa. Wanika ze telefoni oshishioni zikahishi. So, tsidundji hande shiri tsane shadi. Harenge mapesa ambeshe. Ribakisha tsifanya mezi minane Ndzuwani na uwana ngwasho ha tabu. Na yenge yuha hadjo tsindza biya yadje ya wengari. Mwenyezi Mungu anivukisha tsiwaswili. Le duka ilo, yapvira ya Msambazani ukaya nge ya hantsiza duka. Epvanu le duka mi mndru natsuka na kartasi. Nendo wasili dukani na hulemba hindru ndje ntriye ndrengwa. Nena bakishe Ndzuwani nifanye ze nsuku nane au nifanye ze nsuku kume ndrendje. Nika shindru timizi mwezi mitso tsirengwa. Sibele. Hanambiya ye mwana uwo, hanambiya. Renga ye mwana uwo, mana kana problème. Tsimpara tsimwambiya ke mwana ngena problème. Kadja shindru wanambiyo kaya enda wone mndru amsomele dua. Mwenyezi Mungu amwonese. Sha le djawabu anambiyo kamrenga mwana uwo mbelehe Ngazidja. A mwana wa maha 12. Ngamrengo mwana wa maha 12 yalo Maore nimbelehe Ngazidja no walo Ngazidja waswao no wade. Wadja pvahizwa wadja Maore. Handa mbelehe. Sababu sintsu mbelehe. Anambiya ke kandja mbelehe ha kandji tsimtsi. Tsimwambiya kapvatsi tabu. Tsienshi ne mwana. Bon, mama, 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 écoute, Mamda ukana baraka. Ritsindjiye harumwa zindji, ramba zindji, ridétailler zindji. Haukaya ho hupara pvanu, apvara he mwana hwe djarongowa, nde makalima emdrume, emtwalaka hahu yakauyamba, yontsi piya djo mkinisha kahuishiya. Sha, eza mwando ndo ukaya est-ce que wewe, ye mdzadze ulolo wana wanu depuis longtemps yalo nde nao. Est-ce que hukubali ukaya ye mdzadze woyi hahadayo wana haho hau izo ndrabo? Ye mdzadze wo kadja hadayo wana. Hauka wana tsiwauzisa. Ye mdzadze wakana we naye, ye mndru mwema awe fanyila kinyume. Anambiyo ka kadja paro nifanyila kinyume. Nde kinyume. Eka ntsina nguo, ye unihuliya. Eka tsamila ndrongo za likoli, ye unifanyiliya. Basi yapvo ngamumparo, yadja mrenge nimheza nyu iho. Mwenyezi Mungu adjela warenge haza he iho. Tsirudi tsimwambiyo kaya, tsaha pvanu wehentso wana, watsisépare wende waenshi Paris wawontse. Na wabakishe iho. Ka Mwenyezi Mungu anivukisha hata tsiwaswili. Aridjo ndo hadisi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eka tsiredjeyi hunu zo za Mwenyezi Mungu. Halafu mbaba hadjuwa ka wana ngwawo iho. Rangu Maore. Mana mwana kanela kile. Yahe nyumba yahe. Yaka usa Paris. Hamtele afu, hamwambiyo ka ngutsaha clé yahe. Eka kadjadja nela clé, yo message. Eka kadja mbeshela clé yahe, ngudjo nda mshitaki mwidzi. Tsimwamba ete la poste ola mwana amba katsina mapesa. Ahe yayi wamba natriye la clé, o bwatini, tsimwambiya ka non, non, non. Utsitriye o bwatini, ye mdrumshe hadjo nda abu warenge la clé helatsi. Tsaha mndru mbole. Ngazidja kamwe tsaraya kaindini umnike ya mpara. Wende watsaha ola mndru, wahadisi naye, ola mndru amba apvo ngamumparo, nidjuwe ka nrenga mtsirenge. Hampara, hamwambiyo ka pvanu wana haho wabalala kile tsa inu, wadjiwanike, apvo tsamba ngamumparo, hamba renga, unenzi. Harenge la clé. Yapvo tsika ufikiri uka pvwenda, ambilwa kalite mdjamba, wambiye wendo dahoni. Sha hawa beu haka hunu afunge tsumwa swale hidi, hapva sha hadja ze heyo, hadja wazunguha yatunda ebala wanangu hunu kwatsi. Sha yadji yaondre harumwa emalangazo, yaminye nde malangazo ya wandru. Sababu ne yatsurango wana wa, ya wavura enda bavuni wenda wa. Malangazo dje hawahundru ndahu, ndjaelewa hawahundru ma malangazo dje. Malangazo yetsanda ya wa kana malangazo iyo. Mdzadze habaliyo wana hahe wontsi piya. Hwendo malangazoni mana yo Itsandaya. Ye Mwitsandaya, mdzadze Mwitsandaya, mbaba Mwitsandaya, haba bingono wana, hwenda iho, mbaba na waparisa iho. Hata bwanye malangazo ya. Tsitino video, tsika hangaliya e malangazo. Heli yaka sabote. Mama na, endelea, endelea. Mama Naeli, contrôle ze commentaires zao, parce que mi tsandza commentaires za kiudjeuri, olewa. T'es pas d'accord avec la dame, mais c'est pas ce point. S'il te plaît. Na mnikali radio le mengo kamili, betiri sidiri. Owana, watsidjoka dje wamina, wangare mdzadze huo yakubali ukaya mdzadze. Yamshishe wana, yamshishe wana, yakubali ukaya mdzadze. Leo wana baba salia, wana, wana, wana wasali nantsi. Wana salia, wana, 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 wana salia. Simwambie kwa baba, na mama nafikiri. Hanambia kwa yetsi zuki. Wala yetsi zuki, wala yetsi zaba. Simuzisa zaba mgeni wako kusuna ndiyo kango djoro wana na dofikira todjo hudja. Hanambia kwa wawe ndani. Wawe ndani ndjo do hambia ukaya, ngamdjo na orenje nongo wanangu. Simuzisa, eba ngao bala mahadisi au bala umani. Hanambia ka zontsi. Simwambia ka bwana ndjiletewe, ridje rihadisi rimane, be ntsina mana nawe. Hanyambili nami nawe so waine na balanga mokareni. Nsuwana ya kama na adamu na chomo misala ndanye mawishiliya. Hale wa hende kadjonga mdani haye mwanamme, kadjonga mwanashe waye mwanamme, sha ye narenge mwandzani wangu mwanamshe. Sedja tsimwambia kaya nine rongo. Hako wadjela mdjana, anambia ka hako mdjana hafikiri rangu iyo, hadjarungwa naye. Tsimwambia ka hako nafikiri rangu, anambia ka ye tsi zana wala tsi zuki. Ndjamdjibu. Niliye kartasi ya Saidi, nami nene ndjamdjibu. Rihe ya tokari tsimambo kabo na tsela la wendje ribahe mwana mwana kamwani. Tsimuzisa, zadani mimi watsu nambia, na be fikira todjo hudja, mana tsishidu nika jawabu, abo saba Saidi. Hanambia ka wawe mbani. Ndjoro hambia ka mdjo na orenje nongo wana hangu. Ndjamdjibu. Tsimwitsi muzisa, wanu djari hadisi au djari mani, haba zontsi. Tsimwambia ndi amdjiletengwe. Hadja hopara. Yabo leo we hamba yeka nindji, ewu wana wawo hawalisha ndo, hawanika ndo. Mana shinga zidja tahatru, yeka ndja, yeka ndji. Ye wana kamdja warenge, udjo warenge nado, wamba oku ndji. Tsindja mdziani, senzangu, hata le dawa ne ntsohole, ne le dziwa la ho wana yakabono siwa. Liheziwa djibo yabo. Ha? Kapvatsi ndrongo mbi natsuhambwa. Ntsina dzina natsukaziwa. Halawa yabo rika usiku ya mfumbili, hala udjuhe mfumraru hende ashitaki. Rendo mahakama. Tsiwambiyo ka mana be mwana wakati katika ukana maha 6, koroha, tsawa pvanga una maha 17. Mdzadze haho shila tsi hindru, mdzadze haho la mwendza shonga, mdzadze haho la nungu singu tsaha utre shonga, uke kukahi. Kaudjuha djeri za tu Farantsa ngodjo enda, uka ngotsaho usome ngo, wende udjuwe ka ngotsaho ufanya hazi. Be diplôme ulo nayo, yadjo upermettre ufanye hazi. Ubwe ko kudo undraze marke za haho werumia. Mwana muzisa mbo ka ngutsaho kabwa. Amwambiyo katsi shiya sha ntsina. E Farantsa mwana umre wadja mrende djibu atsu shido la pera ya kabwa ya 5 euros, Maore. Tsimrongoa mahakama iho, tsimwambiyo kano, wana hangu ngwabakisho pvanu wasome, wapare bac wapashi. Anambiyo ka mimi, mi tsimboenda Farantsa, basi ndje nibahize mwana. Tsimbahiza hadja iyo, heli Mngu yashi. Basi namnikaliye radhi. Mniswamihi. Nasambiya ke mwana. Twalabati ya tsikana maha 15, ahauliwa djebuzi leo lena, leo tsidjihavi, leo tsidjihavi, mala 15, ya kafara twanzi pia twalabati yalala. Atsidja pvahalo na maha 20, haruna ndo hauliwa dje mna mbuzi. Basi namniswamihi. C'est bon, maman, c'est bon, courage. Courage, yapvo pvasa mama nga, mama siho pvontsi, siho pvontsi. Waza wana 10 wa kamili. Wadzadze watsanu. Wanashe walala wontsi piya, wanashe 12. Haza wana nando wadzadze watsanu. Sita ngiyo Farantsa iho. Za bari mbili. Wala ngamurumo nikaliye radhi ba ngamurumo umuzise le suala ilo. Muzise le suala ilo, hata mdjibu na, hata mdjuwa, wanadamu piya walidjuwe. Zabari ni yaza wana 10. Wontsi piya wo 10, kapvatsu hadisi naye naye. Ra mwanamme, ra mwanamshe. Mana ngena wana, ila haza wana ili wanaume. Ye mdzima wo nde mtiti nde wahangu mtiti nilo naye hunu. Wo ndo yaka ulo hadisi naye naye. Hampara hamwambiyo ka bo sayi ntsutsaha ni unipare tsena. Ntsiparo unipara. Mwana la wali, siro hatsidje mwana alipara nambiya na mboka kupangwa hairi ya pvana hari ntsiparo mpara. Zabari ndo ana ntsudjuwa. Tsambe ndo yadjuwa wo. Wo wana wawe sita ngwao Farantsa. Zabe, ntsaho ni muzise mana ngudjuwe sha tsongo wana wa, watso hadisi naye nao. O wana wa mtrawa. Wana 10 wa kamili wa mtrawa kwatsu hadisi naye naye. Kapvatsi bonjour, tsi mbole wala tsi mtiti. Na muzise, na ngudjuwe mana. Mama, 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 c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, mashallah. Hwamba zindji, utsidjo enda hata, nishi, tsishiya. L'importance, nyi wandru kawo nde mridungao pvanu, hauka pvwapvase mwana nde yadjo urongowa. L'importance, ce qui me fait du bien, reprononcer le dzina la mbaba pvanu, non. Je peux pas autoriser. Ndo ukaya mbaba woyi hende hahe harumwa radio ya RTLC, ya DJ Sai, haka hwamba, pvwatsina utsaha upara owana wanu wadjuwe zera aizahao, sha hende hamba zindji, owana wanu waono, ziwatabisha wanipara. Ikao, izo ndjo kandza neleze mdzadze akandza onese, ukaya ye mbaba, ye mtwalaka hahe, mbaba ho wana hahe, weyi tsi mndru yako ukana haja no wana wanu, wakati kawe mwana hahe weyi uvumbulwa woyi, yadjuka urongowa pvanu, weyi hadja hunu, hakana 15 ans, hadja harengwa ni mdzadze, raha idjaka mbaba halole mdzadze woyi wa lelo, hakana 2017, 2018 ye mbaba hadja halole mdzadze akade nao, zindji na zindji dji projet wamba ngwadjo ufanya yo karina undjiya kwadja zifanya, sha harantsi ola mdrumshe, ola mdrumshe habakisha de na ola wana, ende hata ola mwana weyi djoka urongowa pvanu, hafili hano ola mwana hahe, ye mwana haka udji tenga, finalement le retour haredjei weyi mdzadze ikao yaka uwalela, yalo de naye. Weyi mdzadze ho wana swafu lo Mayotte, Haka udja onesa ukaya mbaba yarentsi wanahe tranquille, hauka wana wakaulelwa rangu waka ma mineurs ne mwanamshe woyu yawarenga, yakamdrumisha mbaba hawo, ngwao kontao wana, ngwao tranquille, mdzadze nge fier, ne mdzadze uwalelo. Tsikandza nimwenseni mbapvi mdru udjuwa ukaya, mdru atsunamba ukaya ye mshe mnyawe. Mdru udjuwa ukana mshe mnyawe, haka wa roho ndjema. Ye mdzadze wenge Mayotte sha nge content, ne mdrumshe ya paro lolwa ne mdrume hahe. Parce que hahundru ukaya ye mdrumshe woyi kadjabala ha roho mbi, hosoni mwa ho wana hahe. Yapvo haono ukaya radi nge Mayotte ni wana ngwao Farantsa, vaut mieux yandze mdzadze woyi hauka wende udjo protéger wana. Raili ye mbaba, yamba hawa néglige. Ye négligence, e mwana waye ngudjo djirongoleya, yaonese ukaya est-ce que mbaba hahe yo umwandza, ye kamwandza, est-ce que izo kweli, hamanipulewa ne mdzadze woyi ili yatsandze mbaba, et pourquoi watsohandza mbaba hawo, watso udjipvusa hosoni mwa mbaba hawo. C'est ça, sha mdru ngwambo ukaya, haina hali mbaba wana ngapvo wa baba wana ndjaba ndoyi, ma pervers, ngapvo wa baba wana walo Farantsa pvanu, wapeu mwadjuwao. Ngapvo wa baba wana Komori walala ni wana hawo ngamzidjuwao. Ngapvo wa baba wana dja hunu wendji wakandza vele wana hawo. Iyo tsi nde hindru nilo ne mbaba woyi. Tsirongoa hama ndizo. Sha mwelewano wa fikira, mdzadze azonesa ukaya ye mbaba kadjana mahaba no wana. Yapvo mtsidjuwe mdru amba ukaya, ye idjo mkinisha, oui, mimi twilamu idjo mkinisha nihundre mbaba yanandze rana mbaba ngu mwenyi hundza. Bo vas-y ngamshilo twalabatshi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Est-ce que monsieur Mayango azirongoa zo pia kweli? Karongoa hata shambo. Après wasi rakotsaha arilishe tranquille. Mana kila siku we vele ha wantru hunu, ta andra fanya live Facebook. Nous, on veut juste qu'il nous laisse tranquille. Twalabatshi. Oui. Est-ce que ye mdzadze ulo ndawe nanyi, ye mdzadze uyo muyengani, hau ye kamuyengeni? Oui, kariyenge, zo shambo, tata, c'est notre deuxième mère. C'est une deuxième mère pour toi, pour vous. Oui, oui. Depuis quand, uko, rangu ntsu ndayi hau maha mingapvi, mlo nda nyi ne mdzadze woyi? Wamtsana waye depuis 2017, avant que même que ma mère, mon père l'épouse. Eh, vas-y, expliquez-nous un peu. C'est mon père qui m'a donné, qui m'a ramené chez elle. Encore, je suis restée et rongoa shimaore, rongoa shimaore, tsirongoe shifarantsa. En 2018, après wadja lolana, wamtsidja hera sa tata kamlola. Oui. Ribaki hunu ta walawana 2022. Moi, je suis, wamtsila tsende Paris, tsena kufanya études zangu. Après, ma petite sœur aja nipara. Vu que études zangu zikomo, rakotabia, mayangu amiri, mayangu hunu, awamba arenge. Je ribaki na waye. Eza barindri maho yakamwambiani we, yamrengeni, ndo ukaya mkautabia mbaba hanyu kadja kamtundani? Ewa, exactement. Nika babangu rimwiri, rimwambia amba na besoin, akorongoa kasina shitru. Ouais. Ridjidémerde, mana akorongoa ari wami nisifanya hazi, nisigagne 3000 euros, ntsojua nidjidémerde. Après, nika même garantie, lera napara nyumba yangu, wesi dai fanya, c'est quelqu'un de Itsandra qui a fait pour moi, il s'appelle Ibrahim. Weda nifanya garantie, babangu ara kanifanya. Ewa, mbaba watsojua ya ufanye garantie urenge nyumba, hamba katsufanyia. Ahire mtru wa Itsandra anifanyie garantie nawe kasifanye. Est-ce que kaka djakana ze possibilités? Tu penses qu'elle avait les possibilités? Nika kotsaha, oui. Ouais, ouais. Halafu, makalima nadjwandza nuhambie, ma sœur. Numéro yangu ye kaiji, mwa imdjisa vani naka kaiji. Koma yatso widjua, kudjaka wamnika. Hali akana numéro yangu, mais après kara korihirana, parce que quand j'ai, lera najua amba amtrahisse mayangu hunu andalola mtru wangine, moi j'ai aussi coupé le pont avec lui, tsakomhira tsena. Ewa, wakati waona Anambia, nisirongoa za kweli unu, anambia amba na la femme qui anda marié, akanamba amba c'est son amie, c'est sa sœur. Non, mais ça, on parle pas de ça, on parle pas de ça ici. Calme-toi. Lewa, quand même, il y a des choses, vraiment, on peut pas parler, lewa, en public. Mais ce que je veux dire, yeye, rangu wakati, depuis quand, ya ufanya reproche, yandzo mredjelane pvwadzima ukeda we naye. Depuis quand? Lelera anona reni harina nini, journée culturelle. Depuis le 11 mai. Oui. Sinon, we kaparo hafiliha. Ngadja paro hafiliha ya hutsahe. Non, que ce soit moi ou mwananyangu mtiti. Halafu jusqu'à maintenant, nganyi danyi na ye mdzadze yaka umlelani, hau? Ewa, rawasira da waye. Et on va rester. Oh, ouais. Oh, ah, ok, mashallah. Halafu baada mbaba hanyu, est-ce que kedjadjoka normal? Désolé, désolé ho hamba, kedjadjoka normal, même si ngambakio danyi na mdzadze hanyu. Ole wa wo ya mlelani, Mnyezi Mungu na mwentsi na tale, parce que c'est l'amour qui vous a réunis. Est-ce que kedjadjoka normal, mdo parana na mbaba hanyu pvwake solution, pvwake udjamaa, pvwake unanya? Wasira kotsa solution, we arongoa kasa solution, comment dire, risibaki la gonvani, na mayatru unu we kasa solution, na wasi. Solution we asiburke mwendze, ne kariske na mayatru unu yo de shwarongoa. Ewa, izo yandzao, ndo ukaya mko pvondze mtsike danyi na yo de solution yandzao. L'importance, msépare danyi ne mdzadze umleloni, de lilo. Ewa, yo de shwarongoa. Même si ramwendze, mais Paris, loin, mais tant que karisi na mayatru unu, we kasa solution. Yo de shwarongoa. Ewa, même si radjo hundra solution, mdo parana muhadisi, izo katsuzitsaha sha, et c'est obligé mlawe iho mlio rangu hau. Ehe, yo de la rongoa, tant que neka ra hunu rilio, we kasa solution, tanika afu, karisendre. Halafu, harumwa izo zontsi pia, Twalabati. Ngono ukaya izo ngwambo ya maniseni na manyu wo sha kadjadjo mfanyani mahaba. Oui, yo pia, yo tu mani, rilawe hunu na mayangu, mais lui, il s'en fout de nous. Ah, ok. Ok. En tout cas. Parce que lui, il voit pas qu'on est des filles, il pense qu'on est des garçons. Ouais, sauf qu'il va soit tu babas, gwe, yo tu shuguliae. Comment asifikiri ukaya nyi watru baba? C'est-à-dire que il pense que vous êtes des hommes, vous pouvez vous gérer vous-même dehors, c'est ça? Oui, toujours débrouiller weke, même si ramwendze shugulia, et tant que karvo unu, c'est bon. Madame, tina 21, là, le mois prochain, tu as 22 ans, et mwananyangu ana 19 ans. Ye makalima ya mtabishani hata mwakaunipara, harumwa ye live ya kaurongoa makalima hindri ya mtabishani hindri swafi. En fait, tout, mana déjà, wasta karakara, jua, wami tsikara na formation. Après, tu veux, je dois, mais il y a la notification. Après, nangalia, naona. Après, naona, voilà, la personne qui a fait le live, taka, comment on dit, qui a cherché à savoir la vérité de deux parties, mais anda fanya live, karzungua. En plus sur Facebook, du coup, moi, ça m'a pas plu. Wamna mwananyangu ronga ma bora ruhire, soit jusqu'au mavani, soit on verra. Ah, ok. Bon, ben, nda mwone zo akahamba zimtabishani, parce que kaubidi wapara ye deuxième version, wadjuwe eza djiri hindri, rangu en privé, waparihani ye solution, ou kawaparihani ye solution ngwandro wadja harumwa réseau, c'est ça? Ewa, mana harina journée culturelle raka. Lera umani aja amenya mabangazo, les gens qui étaient là wa filmé. Et amenye mabangazo, j'ai pas compris. Amenye mabangazo comment? De Itsandrax qui était là le 11. Lera aruona wamna mwananyangu harina mabangazo. Après, les jeunes qui étaient là, ils ont filmé, ils ont mis sur les réseaux, que ce soit Facebook, TikTok, Snap. Alors, papa, il avait fait la bagarre? Oui, je l'ai arrêté, je lui ai dit de sortir. Après, ararongoa ari wasi, nde rarenga vidéo, rashtia sur internet, du coup, ouais, comme as fini, c'est choix sera Andrissa, c'est pour ça il est parti faire le live avec DJ, comment ça s'appelle, DJ Sai. Est-ce que t'es sûr ukaya ze vidéo izo za filmewa, parce que c'est votre papa quand même. Quoi qu'il arrive, wo mbaba hanyu. Est-ce que ze vidéo izo, nyi tsi nde mwa publier, nyi tsi nde mwa zitria? Non, wasi kara filmé ni kara publié. En plus, il y a vidéo zo, wantru wasona, wantru wa filmé parce que ils se filment en dernier, les jeunes. Ah. Wa jeunesse da. Quand ils ont snappé, ils ont publié partout. Même mangu ule a filmé, mais c'est pour garder au cas où. Ah, ok. Ok. Après, mana wantru, mababa, Itsandra, hier, à la mosquée, l'on voulait lui parler. Arongoa we kasizi, aja, atsie pia sur Facebook. Oui. Bon, hauzia watukufu mwishia, ukaya woyi nde mwana wahe mbaba yakaurongoa harumwa live ya DJ Sai, ikao kwadjapara ze rayi wadjua ye kote indrwadjina, comme quoi hukaye mdzadze yalo nde nao hawa manipuler, hauka pvanu wana wanu hohenda hata wabaki kwantsi wana wale watru watiti, waka watiti wakati waka ma mineurs, apvasa ngwaona 19 ans, bientôt 22 ans wasaya, waonesa ukaya ziwatabisha, ha makalima mendji mbaba hao yayamba, na ngwadjatunda ze rayi zahao. Rayi lihodja pvanu, wadja ili wadje waonese ukaya, no, mbaba zia, bao wadjo handza, baike pvapara ne, par exemple, solution, sho muhimu ngwaono ka mbaba hao ngwandzo yawamanise ne mdzadze kaudu yawalela. Woyi mdrumshe mbaba yakaya mlola, yaka nde naye, yidja mbaba, rayi li hamana nde ne mdrumshe woyi, yidja, apvasa rizamba ngwandzo wana, watsi ndo hahe mdzadze. Na mdzadze ho wana woyi nge Mayotte, nge contente, ne mdzadze ulelo wana yake nde no wana hahe. Hauka ngu santo ko wana hahe ngwao en sécurité. Ngu santo ko wana hahe ngwao bien protégés. Na apvo mbaba, au lieu ya hundra solution, sho muhimu wamane ne mdzadze ola. Pvanu izo ndjo kwandza nambe. O udziro watru si wa Komori, si karidomana no saza wandzania. Yamba yalala na mdru tsi nkodo. Leo olola mdrumshe hulala ndo naye, à n'importe situation mana. Mdru ufanya taratibu hata uparana solution ya uwandzani na udjamaa. Sha rihantsi ukaya wo walala ndo naye ngodjo mona ndo andwi, uone kaye tsi hindru, mdru amuhimile hasha. Ye mdzadze wenge ndo no wana wanu, o wana wanu ngwamwandzao, ngwamwandzizao, ngwao ndo naye. Na baike wadjo handza solution ndo na mbaba hao, sha mbaba hao, umwishiya izo yahamba, uka mbaba hamba kana uparo djo tsaha solution nde nao, tsi mpaka walawe mdzadze woyi. Na pvo wana ngwamba ukaya, he mahabari yahundra usomwe mdzadze woyi, mdzadze hatru sawa ne mdzadze yarizaya. Yapvo ndo mwenyesa nukaya waka unipara, wadje pvanu warongowe, wambie mbaba hao yawarentsi tranquille, comme quoi wahadalwa, wamenyelwa ze esprit, non, kwadjamenywa ze esprit, kwadjahadalwa, sha ngwa wafanywa mahaba, rangu 2017, hata waswili 2024, ngwao ndo ne mdzadze woyi yo uwandza, yo uwandziza. Yapvo leo kama udu mdru ngwandzo wana, djeli kayo ne saa zindji, ukaya haka Paris, haka usoma iho, woyi mwanamshe mdru wa mararu, wakati kayo na besoin na mbaba hahe, mbaba hahe hatsodo hamba katsina ka demande mbaba hahe mapesa. Na mdru para nge hanga le mwana, ile mwana tsidjo nda hahibwa, hau hende hafanya uprostituée. Mdru fanya ili protéger ye mwana tsidjo nda hende hafanya ubandi, c'est ça. Sha ntsina, ntsina na pvo ngasimanga. Ye motro zika mtabisha finalement, haka handza nyumba, ha demande mbaba hahe, mbaba haka upvuwa mdru nde ya mrenge. À n'importe quelle situation sha ye mwana, mbaba nde yapvuwe mdru nde yarenge mwana hahe nyumba. Mnyezi Mungu narinike ye garant. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ye amani hale dara harumwa ze famille, nyi wababa hatru mdjo djuwa ukaya tsi mpaka mdje harumwa ze réseaux mrongowe, ngamdjo djuwa mrambiye, rirongowe, beka rirongowa sisi, kena ukasa waka mdja mrongowa nyinyi, hauka mrongowa nyinyi, wanadamu ngwadjo djuwa ka we mdru kadha, na meka tsidja tsirongowa ndru kana udjuwa, yewe imu mdahu, yewe indo. Sheka ngamdjo mdjo djeza harumwa ze réseaux, yapvo ngamdjo mdjipvwesheo, mdjisalise, na ungodjo kaya eka hurongowa, ça se pourrait mwana haho yandze yadje yarongowe, yapvo ngaripvula nao sheo, ndo ukaya le respect, ndo interdit ze mbaba tsivumbulwa le dzina, sha hasa hadjivumbua rayi ili hafanya intervention harumwa ye page ya DJ Sai, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ha kalima la mwiso twalabati, tu peux, ani, ha kalima la mwiso udjo ambia ye mbaba woyi ni wababa wendji kao wavurizo wana, wadjo handza redjo wana, kalima hindri tu peux dire à tout le monde. Ah, j'ai pas entendu. Kalima hindri que tu peux parler, le conseil que tu veux donner à toutes les papas, wa négligé wana, hau walo na problème de no wana, kalima hindri wadjo ambia mbaba ha. Wazungu solution wa régler. Walisho fanya. Wende uniparo yani menye. Nise baba ni unu appel. Hey. Hey. N'importe quoi. Allô ? Allô ? Oui, vas-y, parle parce que... Vas-y, recommence. Solution, parce que waka wadja appel ikupe. Wika na uzia, wika tsuzia. Hey, mze ngami en direct, c'est pour cela ni ukupe yao. Hey. Ngudjelezo tsena. Désolé. Hey. Désolé, désolé, twalabati. Désolé parce que ila appel yadja pvanu yamenye connexion. Il y avait un appel. Yamenye connexion. Allô ? Hey ? Oh, hey ? Bon, c'est pas obligé rimpare. En tout cas, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Rike wanadamu handzana, rike wanadamu himiliana, hauka esha pousse e mwana haho bo mbaba, yadje pvanu yarongowe makalima mendji wayamba, ikao ye mwana katsi content, ye mwana kwatsi fier, nane ya warenga walelo we mtwalaka haho waka wamlola 2018 hata 2022, yapvo untsu de wakati wakaubidi djo umwone ukaya, nge wa peu, ba, nge no wana, no wana wamkiri ngwamwandzao. Oui, désolé parce qu'il y avait un appel qui est venu, il perturbe connexion. Ngodjo eleza, kalima hindri udjo ambie wa baba, wambie mbaba ha. Vas-y. De respecter le choix de leurs enfants, wazungue solution, walishe ukaje Facebook, waje tia, comment dire, Wadota polémique. Demain sur Facebook, oui. Manquer de respect, wadji afficher, parce que les gens, ils vont dire, ils vont donner raison au père, mais après, derrière, ngwalidjao. Il faut qu'ils soient contents que nous, on est sages, on a rien. Lazima wake, nous, on est sages. Karafanya shu twabia mwendze, mais là, on est là, on fait nos études, on est tranquille, wewe kastaha. Ouais. Après, est-ce que c'est possible, mangu alagwe? Oui, ça. Ah oui, il peut parler, mais même tu peux, mais 2 minutes à 3 minutes, vas-y. Yapvo yo urongowa apvasa, woyi mama hawo wa lelo, yalo de nao, do udjo rongowa apvasa. De mdzadze ya warenga, ya walela de urongowa apvasa. Vas-y. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Bo Tourami de nasabia uvumbulwa harumwa ze réseaux sociaux. Tsandza nirongowe yapvo wandru wakaudunga DJ Sai, waishiye izo ndjuko hamba pvanu, kana owana wanu, nilo dami nao, ndjenda nenda na wadjusa mbapvi hanu na wabaliya wadja pvanu. Wana wanu tsi madjuniya ya ntsohole, ya hantswa barazani. Yoka mwendo na djuse madjuniya ya ntsohole, ni ya toda honi hangu. Sha wanu, wana walo na mdzadze, na mbaba. Mbaba hawo hawa négligé. Hawarantsi, izo mdzadze haye hamba yapvo, izo wana wawo wahamba yapvo. Izo piya izo kweli. Izo piya izo kweli yazamba yapvo. Mdzadze hawo hanipara, hapvo wana wawo wakotambiha, heli ya uka mdzadze hawo hakowangalia Maore, ni heli ukana wana wawo, baishe, wakana mna problème, baishe serviette za farudhi no wakonipara, mimi tsiko wasaidia. Sha tsono kana sasiraria mdru yambe ndrongo hama ndizo. Wow. Parce que tswasaidia ndrongo zindji, heli ya ukana mbaba uwo, ekaye mungwana, ngudjuwo zindjema narende mwana hahe. Ngudjuwe, parce que haparo zamba pvahanu, ukana mimi nasabia, heli ya ntshamfwale dzina sur Facebook, tsi sauver mwana hahe. Parce que mwana hahe hambalia udjo hangu, hakana 15 hako collège. Tsirenge mwana hahe, na pvwe mbaba uwo ndjaka hawara hahe, kadja paro fanya twabia tsu lazimu. Parce que wakati uwo hakana mdrumshe mumdjini hawo. No hani amini, hanike mwana hahe rangu 2017 bo tengwe. Mimi yeka nidji, katsi ndapvo, yanidjuwa Facebook. No hani amini, hanikowa mwana hahe. Parce que mi mdzadze nilo na wana, hawazo wana hangu ngamina wana wanane. Hawazanayi. Ngamina wana wane, wahundra bac avec mention. Hawaza nayi hamwa ye réseaux sociaux. Leo ye haono ka ngamina wana, no hana mini hanike mwana hahe. Tsikana nda mi ne mwana hahe rangu 2017. Tsene mbiyo hata hundru likoli. E mwana hahe hadja pvanu. Kadja kana, comment ça s'appelle? Carte vitale. Tsene mbiyo hata hundru carte vitale. Hata apvasa rizambao. Le dzina lahe mwana hahe ngeli confi, ngali ndji, ngilo harumwa e sécurité sociale yahangu. Yendo tape, rende o l'hôpital. Toujours le dzina lahe mwana hahe ngilo harumwa e sécurité sociale yahe. Halafu ntsu kandza nambiyo wandru ukana, le tengwe lilo yapvo, liadunga ne lidjuko dunga après, ko wana, mdzadze hawo, nde yatowe ruhusa, wadje ho dahoni hangu. Wale mwana uwo, ndjenda namwiba Paris, wala ndjamwiba, sha mbaba hahe nde yambala rangu 2017, nge haka udja yanilole 2018, rimane 2022. Yapvo ye mbaba yingi ne devoir yahahe ngudjuwe sha tsongeza o wana wamtrawa. Sha pvasa pvuza sadala yandze, ngwandzo adjirattrape, c'est trop tard. Oliya ukana yafanye tartibu, parce que hanirende mbi. Ngwambo harumwa ze réseaux ka mi nde namrenda mbi. Oliya hundra tartibu ya ukana, ya hadisi sagement, ya hadisi tranquille, ya hundre solution kana rattrape wana hahe. Sha ngutso wa dénigrer, ngutso fanya ndrongoo zindrwadjina, yirudi wana hahe we hausiu. Hayini ndrongoo wana hahe wambao, hayini ndrongoo wana hahe wadjofanya. Iyo foti yahahe. Sho wanadamu badja ngwandzo umani, ngwadjo urenga de contraire. Parce que DJ Sai kadjaishe version yahangu. Normalement, ikabidi yanipare. Hau yapare ndzahe mwanamshe, de côté, yaishe ze version za wandru piya nge yati. Sha DJ Sai hakantsi yapvo haishile mbaba uwo. Hanivumbuwa, hanitshafuwa, havumbuwa wana hangu. Hasisi haiza. Non, mimi ze ndrongoo za DJ Sai, ola yazamba juzi, kadjaparo zifanya harumwa émission. Bayi harantsi heli na tshafula kadjaishe version yahangu. Halafu ntsu kandza nambe le tengwe lilo yapvo ko wana wawo, mdzadze hawo, yawabali, yanipara, nrengo wana, mi mdzadze mlezi, tsirengo wana, ngami dami nawo, ngami pvanu. E mwana hasomo, tsimsomesa, hata hundru bac. Hende Paris, hadi hatimizo msomo. E bo tengwe, wandru wa mararu wayili. Mwana wa 21 ans, na mlo dami ne rangu 2017 akana 15 ans. E mwanamshe wahe hadja, même pas kadjafanya mwaha. Wano, mlo dami naye, alo na 19 ans. Ye bo tengwe mbaba Hamadu wo, oliye yanirenda mbi yahimide Mungu. Katsirengo wana hahe ngami nawo pvanu, ntsuwalipvisa nyumba, ntsuwalipvisa facture. Katsuhimida Mungu. Sha umuhimu wahahe nitowe wana. Harudi hambiye wana ye ukana neka kwadja ruho dahoni hangu hunu. Weka hafu yatsende hosoni, watsende hosoni mwa, ezo zo hambwa, izo kazambwa. Eka wanu wanaume, ndo katsi wari pvondze. Sha wanawashe, mana mimi, nasabu yako nivumbuwa, wana hangu wendji, wanawashe aruvu. Mimi tsilapvana mbwani, mdzadze hawo halapvana dju. Yapvo si majirani. Beshe ko wana waka wala Mbadjini au ndaobi, no ntsodjo warenga ntakazadika. E mbaba uwo haka pvanu hawono wandru na waberge ho dahoni hangu. Wala wa pvanu piya ha mavuna mema. Kapvatsi hata mndru mdzima paro zingariya mwana hahe. Halafu zinu nakandza nambe ukana, izo yamba harumwa DJ Sai, kazidja rentrer sur l'oreille gauche, ibahi kazidja sortir harumwa l'oreille droite. Kazidja nifanya ni chaud, ni froid, parce que wandru walo hunu reni wamdjuwao, ngwamlayumuo, yende yadjipatsa aibu, parce que nde yamene ndalo lafanya anda. Mi ngami tranquille avec ses enfants et sa, na wana, mdzadze wa wana wawo. Yapvo tant pis. Eni djo wana he wadjo djiheza yapvo, wamba iyo foti yahahe. Maudu atsi djihanla, yo hende bo turamu. Hado pare mwanamshe wahahe, yeni deya. Hanikaza zifumbo. Hamba hari mimi, bala mbadje, mi chef de bandit. Harudi ngudo nipara mba hari mimi, katilila na sabiya, ba tsirengo wana hahe, tsi wahantsi pvanu, oliyo himida Mungu. Horino Farantsa pvanu bo tengwe. Yaluna mwana 21 ans yatsuhima ba, haka Paris haye, tsi kadjakana mdzadze, kadjakana mbaba, kadjakana tonton. Yatsoba pvanu hadungu gada. Ne mana tsudunga gada, tsudunga mndru, na bukati ka humsuive mimi, na sabiya nivumbwa oyapvo na mdzadze hahe ulo Maore. Yatsoboka ne mwana hahe ndi hamitswa utsumba, izo ndizo djuka hadjibiwa. Bo tengwe. Oliye uni remercier, izo nizifanyao na ngamdjuwe maesha Farantsa. Ngamina wana sita hunu, ndonda hunu dahoni. Yapvo dja tsinganya no wahe ngasi wanane. Ngami hami tsheba ne mdru mangu nge Komori. Oliye uni remercier kanga je suis une maman forte. Ba ikana ushinda ni dénigrer. Désolé. Yeye nde adjisisa ontsini. Afu nakandza nuhambiye bo turamu, ukana mimi. Tsiro wana wanu, mdzadze hawo nde wabaliya wadja pvanu. Pvangu mimi tsirengo wana, wo wanawashe, ye mdzima ngena 21 ans, ngutriyo 22 ans, le 24 juillet. Ye mdzima ngena 19 ans, ngutriyo 20 ans, octobre. Apvo ngamwambe madzina mana yeye katsudjuwa les dates de naissance yaho wana, ngutsamba ule mdzima ngena 19 ans, mdzima ngena 17 ans. Ono, bahi ntsuhandza nambe zindji, parce que katsundza nambe zindji, ngamdjo amba ndrongo zindji. Yeye nanitsamfue, sha mimi ntsina hamba, ntsina humtsamfua, parce que tsilelwa. Halafu, yapvo izo ndizo habari nakandza nambe, ngamdjo uniswamihi, bo tengwe lilo yapvo. Neka tsirongoa nayi, ngamdjo uniswamihi, ba mimi, c'est comme ça. Wono, ntsina utungu, wo kazidjani toucher hata izo yafanya ndena DJ Sai, sha, bo ntsukandza ili wandru waruwe, ndjakandza nindje harumwa live ya DJ Sai, parce que hanamba ndrongo mbi zindji, djoka ye, suwa ye live yahe, djoka imenyeha, suwa, djoka ramba ndrongo zatsu lazimu. Fuzo nakandza nambe, namniswamihi bo tengwe, sha wo wana, mdzadze hawo, nde yanikao. E mwana mhu wa mziredjezo. Ngami dami naye, rangu 2017, hakana 15 ans, mbaba hahe hambala rangu Paris, ngodjo siku yaka udjo hangu, mbaba hahe, kadjambaliya, bo tengwe, hamsindihiza ha makoli, mimi nde nalo mrenga pvo la gare. Na pvo mwana katsunidjuwa, ndjaka udjuwe mwana, hatiri foto lahe mwana, ze nguo yapvaye ne valizi, hanitiniya, nde nakende namrenge pvo la gare bo tengwe. Eyo, ewo mbaba dje. Oli yakana déplacer, yambale mwana hahe rangu Paris, yambale yadje Lema, wakati wo tsika Lema, sha hatire foto. Bahi désolé. Namniswamihi, ba ntsutsaha nambe. Bon, sha izo wa, mdzadze hawo yahamba, nizo wana yahamba pvanu, yeye mbaba uwo ye kadji. Habari zambao pvanu, eka humpara, humudzisa Paris, ye adresse yahe hindri, katsuidjuwa. Eka humpara humudzisa ka e numéro yahe mwana hahe mhuu numéro hindri katsuidjuwa. Eka humudzisa numéro yahe mwana hahe mtiti katsuidjuwa. Elewa? Ah non, c'est trop. Na wungu hezo ye, ba ye DJ, ye m'excité, ye na babi. Non. Marahaba mendji. Kalima mdzima, mtiti ngwandzo mna kalima mdzima, mdzima bahi ya djuko mabaya yapvo. Ok. Apvo, assalamu alaikum, ngamdjo niswamihi kalidjili ya beyo tsi nde hela hangu. Salamu alaikum. Marahaba mendji, apvo pvasa urongoa nde mwana hahe mtiti ulo ne 19 ans mwanamshe. Bon, vas-y, on t'écoute, mais l'importance avec le respect. Vas-y, on t'écoute. Salam alaikum. Alaikum salam. Moi, c'est Oumi. Ah, c'est Oumi. Vas-y. Moi, j'ai une seule question. Rongoa shimaore. Ouais, avec la vocale, wamsina kalima moja tu, avec la vocale, arongoa amba na wasi tsi wana wahe. Et maintenant, pourquoi il nous cherche ? Ça se pourrait qu'il avait des nerfs, hein. Hakana aussi, bon, ça arrive de temps en temps. Les parents, quand ils sont de nerfs, ils sont énervés. Wo udjo hamba makalima helilo. Non, c'est pas la première fois qu'il dit ça. Ah, ok. Ok, en tout cas, mwishiya wo yaka urongoa nde ulo ne 19 ans Oumi, wantsi wandru walona taratibu wa urongoa harumwa réseau, c'est normal, hapvo mdzima udjo vuriza kalima pvo yule wakati mwindji gandzi ya tsahele, sa ya vurize, sha juste akandza unese ya ukaya, za bari ndri ya wambia ketsi wana hahe, apvasa ya watsahao. Tsimuzisa hayi nde helilo mbaba yo udjuwa hamba, mi tsi mbaba haho, na pvala zila usiu. Hwelewa, sha yo urépéter de temps en temps. Ça arrive, Oumi, c'est pas une question que vraiment c'est la vérité. Ukaya tsi wana hanyu, wo mbaba hanyu, hwelewa, wo mbaba hanyu, sha ze erreur zifanyishiha zindji, entre ya mahaba na mbaba no wana, jusqu'à ce point arrivé là, wo mbaba hanyu, sha ho mtsahani, c'est obligé andzi ya mtsaheni, sha pvwahiya ze normes ne ze taratibu za mdru tsaha solution, ne mdru ahundro wana, ne tsi ke ndelilo. En tout cas, merci beaucoup, je vous laisse. Longue vie à vous, prends soin bien de vous. Amani ndo ritsahao, waparane solution, insha Allahu. Eka Mngu apvendze, mlelwane na mbaba hanyu, nane mdzadze mleloni, mke danyi naye, mlelwane na mbaba hanyu, ba ye solution tsi mpaka mmane ne mdzadze mlo danyi naye, nge mbaba mredjeini, c'est pas bien. Mbaba bidi ureconnaisse ze ndjema zahe e mdzadze woyi wamlola, ya lelo wana hata pvasa wana walona mahaba wamwandza wa hukaya c'est rare. Mdru ako ukana wana, wendi hata wakohandza ye belle-mère. C'est rare. Wakohandze mdzadze wa nkabu. Ridja riziono pvanu, c'est vraiment, c'est quelque chose. Vraiment, c'est magnifique, c'est mignon. Vraiment, c'est génial. Muhimidiye ushukuriye ye mdzadze woyi. ushukuru na sabia, au lieu ya hudja mdje mwabembi harumwa réseau, c'est pas bien, c'est pas normal. Merci beaucoup. En tout cas, marahaba mendji, Mnyezi Mungu ngudjo rinika kheri na baraka na unono, na umri mle, na mkobo adzima, na hwandzana, hasontsi pia rikone damu hwandzana na uhimiliana ha ndjema, ho handza he Rabbal Alamin. Ye sitera ika yindji harumwa malaho yahatru, raha na hudja ridje rido djipvwasheo mdru yadje yaheye yarongowe, na ngodjo si tu parles, pvala ngodjo provoquer ola pvahe yaheye yarongowe, yapvo iyo ndo ula umani ndo djo riutriye, Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka na unono na swiha, haswa nda nyi kalima karude ngapvo, désolé, ka watsoka des paroles déplacées, ronsoka ya c'est pas bien, hoka paroles déplacées, sha heri na amani ndo riyandzao, Mbaba woyi ya reconnaisse ukaya c'est pas bien, izo ikao ndo yafanya, yahe harumwa ze réseaux. Pvaho wana wadjonesa ukaya ze video za publié lwa ikao, mbaba haka hatra fidjo harumwa ntsapvo zakaya za jeune culturel, o wana wao ziwatushe ziwa déranger, mbaba ngwambo wana nde wa publié no wana wotsi ndo wa filmé, ziwatabisha ziwa déranger, yede shaka wapwise wadje pvanu warongowe de rien, e shaka utsonga wadje pvanu warongowe baada mbaba hende harumwa ze mimbari za Facebook harongowa, ika obligé wadjo rongowa wonese ukaya, laissez-le tranquille. Nawe mbaba hawo, ika ubidi wandze wandzize, she amani na ihali nda harumwa ze famille hata mpaka nda yapvo. Boum! Longue vie à vous, Inch'Allah.